Hello loite ho, tuni nikho jong thusim thah khat ana ngai kit u hite. Tuni i thusim sei diu a film min hi A Single Rider akiti in, lungset umtah kitilkhouna thei tah khat chu ahin, thusim a hung lut jousen ajona chan gei ina ngai cheh ding uvin kahin tem uve. Hiche thusim hi Jun kiti pasal khat a hi ahin, Jun hin ahinkho a alhasetna thei tah, alungnatna thei tah ahi, ato in ahi. Hiche chu achapa hin video khat hi ahin thot in, aman jong aven ahile, vadung pang bridge lah a hin ajinu toh midang hi kipah tah a aum pet chu ana hi in ahi. Aman jong hiche amu phat na chun aganna thei banga ajinu koma che ding atin, hitichun aumna muna konin ajinu umna gam chu ana jon tan. Hiche a in mun u chu alhun phat na chun ama jong asung alut pon ahile, mun khat langa hin mi nui gin hi ahin ja tan, ama jong apang langa chun ache in aga ve tan ahile, ajinu toh pasal dang kipah tah a hin ana um lhon in ahi. Jun in hiche amu a chun alung ana lheh jengin, hiche lai in neipa ahi vang a chun asung lut louvin apam lang chun ahung kile doh in, touna mun khat na chun akitungin hitichun lhase tah in aum tan ahi. Jun in aji achate lungmong sel a aumna thei diu atin, ama hin jingkah nilhah hin na ahin tongin ahinlah, achaina in hitabang hi ahi thotho in ahi. Ajinu le achapa hi Australia muna aumna hi kum 2 alhing tan. Ama in Korea mun a hin na atongin hitichun sum le pai aholin, sum le pai chu aji acha athot jin, gal a kona hin aji acha chu avesui tho in ahi. Hiche laiya na atohna bank in hi company khat ahi in, abol til lai uva chun akisuh lheh jengin sum jong tamtah tah amu uvin, hiche jeh chun hiche a neipa in Jun hi manager in ana koi in, hitichun phat chomkhat ache jou ahin, hiche lai company a aneipa chun sum sese chu ana kipoh in ana jampi tan ahile, hiche laiya sum tangden jouse, sum mansah jouse chun ahin phul tauvin, hiche lai muna Jun chu manager ma ahi jeh chun mi jouse chu amelma tabangin ahung um tan ahi. Hitia ahung um phat na chun Jun jong chun seibe ding ahepon, hitichun alunggel anommo lheh jengin, hiche ni jana in lang akile a chun a imut ding kona hin louchang ijat ham hi aneh in, hitichun akicholdo in ahi. Jun a imut masanga chun aji achate angaito alunggel anop lou jeh chun achaten letter le lim ahin thot chu ave tan ahi. Ahi chu aji achate hiche lai muna hi hapta khat jou le hung diu, jing nikho hu ahung diu niu chu ahitan, aman jong ajinu koma chun jing nikho teng le nahung diu ham tin adong tan ahile, ajinu chun kahung lou lai diu ahi, hapta khat kahung um be diu ahi tin ahin sei tan ahi. Hitia ajinu in ahin sei phat na chun aman jong ajinu chu ginmona neocha khat hi ahin nei tan, hitichun international call abol in ahile, a call chu apickpeh tapouvin ahile, alung ahang behseh jengin phone call chu athat tan ahi. Hiche jou chun Jun in a passport kikoina mun a chun sum ijat ham hi akoi in, aloi ho koma chun ngaidam akithum got in Gmail a hin ngaidam thu asun in, hitichun athot tan ahi. Hijou chun aman jong hiche ajinu umna location mun chu ahol tan, amu a chun a location amin chu akhut in akijih doh in, jing nikho teng le che ding atin flight ticket jong hi akilah tan ahi. Hiche chun amitlhi hi ahung potdoh in ahi. Ajeh chu ajinu hin masanga bangin alungset tapon, achapa in video ahin thot ajinu vadung panga pasal dang toh kipah tah a aum ho chu alunggel in akilang jingin, hitichun lunggel nommo tah in a imu tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, aman jong ajinu kichepna, ajinu khanchah chu atahtah ham hetna dinga chun alunggel nopmo chu toh phone kisan jong chu alupna in ahaimil tan, hitichun lenna in akitungin Australia mun lang chu ajon tan ahi. Ama jong ache chen ahile Australia mun chu agalhung tan, hiche lai mun alhun a chun aphone akihai vangin akhut a address mun akijih doh jeh chun hichu ahin hol tan, hitichun ache che tan ahile, aji achate umna dinga in achohna mun chu agalhung tan ahi. Hiche lai mun alhun a chun aji achate umna dinga achoh chu ajinu chun midang khat ana umpi agamudoh chun alung ana lheh jengin, galutna gahou ding gasei jeng ding jong chu anom deh pon, hitichun lhasetah in amu vanga chun ahung kiledoh kit in, jan hi ahung hitan, jan chan hin ama jong apam lang chun akitungin amo angah tho jengin, phat chomkhat jou ahin hiche pasalpa chun chapang khat ahin kipuidoh in apam langin ahung potdoh tan, ama a in neipa ahi vanga chun hou ding jong atipon, hitichun a in vel a chu ave lele in, jan ahin mun khat hin tehse khat hi toh hung kitoh tan, tehsepinu koma chun, hotel hoilai ham, hotel umna neiseipeh in tin adong tan ahile, tehsepinu jong chun restaurant mun khat hi aseipeh tan ahi. Jun jong ache che in restaurant khat sungin aga kitungin order imacha abol pon amo atou jengin ahile, Akoma chun amaho jat mi Korean numei khat chu ahin mutan, aman jong ave in ahile, hichenu toh mi khat toh phone in akihouvin, chomkhat jou chun gari khat hi ahung kitol tan, ama jong chu gari sungin aga kitungin hitichun akitol mang tauvin ahi. Phat chomkhat jou ahin, hiche numeinu chu apam langin ahin mutan, kibai detdet in ahungin, mun khat a chun alhutan ahile, Jun in jong hiche amu phat na chun, kajat mi atin aga delphei in, aga kithopi tan ahi. Jun in numeinu koma chun, hoilai ham na umna tin adong tan ahile, numeinu chun, hostel ahin, room neocha khat a mi li ka um uve atin, hiche lai mun a chun apui tan ahi. Hiche lai a aumpi ho chu aum pouvin. Numeinu jong chun Jun koma chun, kamin hi Jina ahi, ken boina sangtah kato e atin thildang jong asei pon hitichun a imu tan ahi. Jina in hiche asei chu Jun chu alung adongin, Jun in chena ding suhna ding ahet lou jeh chun, hiche lai lupna khat a chun akijamin, ajinu aumchan ho chu agelin, jan jong imu thei talouvin, akhovah tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jingkah hin ama jong hiche lai mun a kon chun ahung potdoh in, a in mun lang chun ache tan. A in nung langa kon chu insung in aga lut tan ahile, hiche pet na hi aji achate aumlou chu ahin, ama jong washroom lang chun aga lut tan ahile, washroom sunga chun toothbrush alen nih le aneo nih ahin mu in, hicheho amu a chun alunggel hin thil jouse ahepai jengin, alung ana lheh jengin, achapa room a chun aga lut in ahile, achapa room a chun thil tamtah pi ana kidah in, chujongle bang a chun achapa lim ho chu ahin mu in, achapa lim ho amu a chun alunggel ahin, kachapa jong kakisin jou lou ahitai atin, alunggel anommo lheh jengin, hiche lai lim ho lah a kitah khat chu aga ve kit tan ahile, ajinu le akivoppi jipa le achate ni chu ahitan, hiche amu a chun aman jong phalchan aven ahile, kipah tah in lim chu akilah uvin, alunggel a chun, kajinu hi midang anga lungmong ahitai atin agelin, alung ana lheh jengin ahi. Hiche jou chun ama jong ajinu room a chun aga lut tan ahile, table chung mun khat a chun interview kibolna form khat ahin mu in, chujongle voilen khat hi ahin mu tan. Ajinu in amasa a chu ama koma hi, hiche voilen hi kakhop tai, kakijoh ding ahitai tia ana sei chu ahin, ahinla tuni chan hin ana kijoh naipon. Hitichun aman jong seibe ding imacha ahepon, lungna tah in ngoi dehdoh chun, achunglang floor chun akaldoh in, achunglang glass a kon chun anoilang chu avesuh tan ahile, anoilang a chun khatvei nilhah a lampi akidoh nu tehsepi chu ahin mu kit tan. Tehsepi in ama lang ahin vet amu phat na chun aman jong, hi aga tin ahile, tehsepi nu chun adon pon ave ve jengin ahi. Hiche pet don tah chun in noilang hin mi gin hi ahin ja tan, ajinu le achapa chu hung ahitan. Hiche pet na chu alung hi henlang hile, gachesuh henlang hile, aji acha amu ding, ajinu koma jong asei nom jouse asei thei chu ahin, ahinla ama chu achuti pon, thipbeh chan aumin, hitichun ajinu le achapa chu ave tan ahile, ajinu chun achapa chu lekha asimsah in, ama chu laptop a chun akichem tan ahile, alangkhat a ajipa anatohna muna akiboinau chu ahin mudoh tan. Hiche amu phat chun aman jong ajipa chu phone abolin ahinla, ajipa chun akipick tapon ahi. Achung langa um Jun in, ajinu in ama phone abol a, ama a alunggim chu ahepha pon. Hitichun amo aven in ahile, chomkhat jou a chun ajinu adongmapa chun achanu ahin kipui in, insung chun ahung lut lhonin, hiche jou chun amaho jong vadung panga kisuhal a che kit dinga chun akigong uvin, ache kit tauvin ahi. Hiche loi potdoh a chun Jun jong in noi lang chun ahung kumsuh tan ahile, table chunga ajinu in immigration lekha akoi chu ahin mu tan. Hiche amu a chun, kajinu hin kei bei a, kachapa toh hiche lai gamsunga hi cheng den go, um den go ahitai, hinkho thah aman got ahitai, tin agelin, alungnatna chu asang cheh in, in a kon chun ahung potdoh in, achena vadung pang lang chu ajon tan ahi. Ama jong ache chen, vadung pang chu agalhung tan ahile, vadung pang a chun mi ana dimset jengin ahinla, mi hijat lah chun ajite chu ahin mudoh tan. Ama jong chu touna chun akitungin hitichun ave tan ahile, ajinu jong chu akipah lheh jengin, kipah tah a um pet u amu a chun alunggel hin, ajinu in ana sei khat chu ahin geldoh tan ahi. Ajinu in ana sei chu, iha umkhom chan a kilungset na hih in, iha umkhom lou chan a ilungset na dai ahi tia ana sei chu ahin geldoh in ahi. Hiche pet don tah chun Jina chu ahung tan, Jina chun Jun koma chun, jan nilhah chu ipi kati ham neiseipeh in atin ahile, Jun chun aseipeh tan. Jina in jong Jun koma chun, hiche loi chun sum ijat ham kakou chu ahe uvin, eilahpeh go uvin. Keiman jong peh da ding katin ahile, voh kit in eivoh uvin, eilahpeh thotho uve. Hiche thu hi police ho koma sei ding jong ahithei pon, hiche jeh chun lungset tah in eikithopi in tin asei tan ahile, Jun chu alunggel jouse, ajinu gelna anei toh, alunggel nop lou toh mi akithopi nom pon, hiche jeh chun kakithopi lou ding ahi tin aseijin ahile, Jina chun asei teitei jengin, Jun chun akithopi nom lou jeh chun adalha tan ahile, hitia adalhah chun Jina chu tolin alhuh in, naocha bangin akap jeng tan ahile, Jun jong chun alungset in hitichun kithopi ding anom tan ahi. Jan ahung hitan, amanin jong hiche loi umna chu ahin hol lhon tan ahinlah, hoilai a um dem ti chu ahe lhon tapon, tichun ahol le le lhonin ahile, Jun a in lang u chu aga gei kit lhon tan, apam a atou pet lhon a chun, ajinu window a kona midang toh akihou pet chu ahin mu tan, hiche amu a chun alung ahang behseh jengin, adalhah in, mun chomin atou lhon tan ahi. Jina chun Jun in ipi boina anei ham ti chu ahepon, anung nung ache chena chun ache in ahi. Amani jong ache che lhonin ahile vadung pang hi aga lhung lhon tan, vadung pang alhun lhon a chun Jun in jong Jina koma chun ama hinkho thusim ho chu asei tan ahi. Jun in agel gel in ahile ama in genthei tah a sum le pai ahol a, aji acha avah chu ahin. Ajinu hin sum hi ipi ti lom lom ati a, natohna ding hi ahol nalai ham atin chule, tua akivoppi pa, adongma pa chu ipi natong ham, ipi bol mi ham, hitia athipi didi atin, jing nikho in aman jong ajinu adongma pa chu achena anung nung chu ajui tan ahile, ajinu dongma pa chu thil dang natong hilou, construction a natong khat chu ana hi in ahi. Jun in hiche amudoh phat na chun, anatohna chu la thupi tah jong ahipon, ipi dinga hiti tah a hi athipi didi a, alungset jeng ham tin lung agel in, lei mun khat na hin ama jong adingin lung agel tan ahile, chupet dan tah chun pasal khat ahungin, hichepa chun Jun koma chun ama anatohna ahilou ahile, natohna apontho dan thu ho chu aseiyin, hitichun Jun in jong amo angaipeh peh tan ahi. Hitichun phat ache chen ahile, ajinu adongma pa chun natoh chu ahin chai tan, natoh achai chun Jun in jong achena nung nung chu ajui kit tan ahile, ajinu dongma pa chu lou in khat in ache in ama jong aga lut in ahile, ahi chu ajinu dongma pa jong hi ji neisa ana hi in, aman hiche amudoh phat na chun alunggel ahin, kajinu hin ipi bol a ji neisa hitia hi alungmonpi a, alungset a, aumpi jeng ahi dem tin lung agel in, aman jong hiche teni chu suhkhen tei ding ati jeh chun, ajinu dongma pa potdoh phat na chun, ajinu dongma pa jinu umna room sunga chun aga lut tan ahi. Jun alunggel ahin, ajinu dongma pa jinu koma hin, amani umchan kisei hen lang hile lunghang intin, hiche teni chu khen tei inte tia agel chu ahin, aman jong asei tan ahile, ama gel lou lang beh in, ajinu dongma pa jinu chun thil jouse ana he in, akipah in ahi. Ajeh chu ama hi kum 6 lang paralyze ahi tan, anatna asot tan, adam thei mong mong tapon. Ajipa hin genthei tah in sum ahol in, hitichun ahin jeng jing in, ama in ajipa akipahsah jou talou jeh a, numei danga akipah a hitia ajen jing hi akipah in ahi. Jun in hiche ahetdoh phat na chun, seibe ding jong ahepon, alung ana lheh jeng in, alunggel a chun, hiche lai gamsunga kaji kacha kapuilut kha ahi, kabolkhel del tai tin agel tan ahi. Jan ahung hi kit tan, Jun jong in pam lang chun aum in, ajinu chu insunga mi toh akihou chu ahin mu kit tan, ama lunggel a hi midang toh, ahilouleh adongma pa toh kihou a agel chu ahin, ahinlah ajinu hi ama in alunggim in, anatohna muna ho jong phone abol in, ahinlah khatchan phone chu a pick up pouvin, hiche phat chun ajinu chun aloi khat chu phone call abol in, ajipa umna in muna che a ajipa chu ipi ti mong mong ham agave dinga chun asol tan ahi. Ajinu in ajipa alunggimpi lheh jeng vanga chun, ajipa chu a in kom in aum in, Jun chun ajinu chu gakihetsah ding jong anom pon, angam pon, hitichun ahin dalha kit tan. Apam lang ahung potdoh chun uicha chun ahin juidoh in, road a uicha ahung lhai pet na chun gari khat ahung kitol in, ahinlah ama vang phat na chun gari chun atat kha pon. Jun in jong nodoh ding tin ahinlah, uicha in ajui jui jeh chun aman jong uicha chu akipui tan, ache tan ahile mun khat a chun Jina chu toh ahung kimuto kit lhon tan ahi. Jina toh akimuto a chun, Jina in Jun chu anu umna in mun langa pui ding atin ache lhon tan. Phat chomkhat ache jou ahin, hiche lai in mun chu aga lhung lhon tan ahile, Jina anu chu ana um tapon, in panga chun signboard khat hin ana kitah in, hiche amu phat na chun Jina chu alung ana behseh jeng in, akap in akap in, sum le pai kanei chun kachan toh, kanu kachan kit atin, hitichun alhase lheh jeng in, Jun in jong Jina alhaset dan chu ave in ahile, ama jong ichom lou, aman jong ajinu le achapa achan tabang ahitah jeh chun alung ana lheh jeng in, jing nikho matah teng le hiche lai muna kona potdoh ding lunggel hi anei tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, Jun jong bus khat in akitung tan ahile, amasanga chun ajinu chun violin ahin kichoi in ahung kitung tan. Ajinu amu a chun ahou deh pon, ajinu chu hiche nikho a chu interview abol ding chu ahin, aman jong anung nung chu ajui tan ahile, interview abolna ding mun a chun amasapen a chun violin chu ahin tum in, hiche atum chai a chun, hiche lai sunga um ho koma chun, kei hin ji le cha Korea in kanei in, Tuin vang kon ei control ham kahepoi e ti chu ahin jah in, hiche ajah a chun ama alunggel a chun, kajinu vang hin kei hi hisap mong mong a einei lou ahitai e tin agel in, ama jong lunggel nommo tah chun alai mun a kon chun ahung potdoh in, a in mun lang chu ajon tan ahi. Ama jong ache che in, in agalhun ahin, in kot chu ana kihong in, asung alut in ahile koimacha ana um pon, achapa jeng jong amu lou phat na chun, alung adong lheh jeng in, holna thei thei chu ahol in, apam lang ahung lhaidoh in ahile, apam langa touna mun khat na chun, tehsepi chu ana kitung kit in, ama jong chun tehsepi chu agadong kit tan ahile, achapa chu dammo a, ajinu dongmapa chun, aganna thei banga lou in lang apui ahi dan chu ahin he tan. Hiche phat chun ama jong aganna thei bangin lou in lang chun alhai phei tan ahile, lou in sung alutna amasapen a chun, ajinu dongmapa chu ahin mu in, ajinu dongmapa chu ave in ahile, a ulchem jong chu ava jeng in, chujongle sandal khat lang kihai leuva, achapa aboipi a, lou in a apui chu agel in ahile, kajinu hin ipi lom lom tia hichepa hi kei khel a alungsetna akingaipi a hitia hi alungmonpi jeng ham tin agel tan ahile, ama hin ajinu hi sum le pai le le ana pe a hitia chu ana kichenpi ahin, ahinlah hichepa vang hin tua ama jinu hi sum le pai keu hilouva tahsa tah a jong akivoppi a, akilungsetpi a, kingailu tah a achenpi jeh hin, ajinu hin tua adongmapa joh hi ajipa sangin angai joh in, alungset joh in ahi. Jan ahung hi kit tan, Jun jong insung lut lou a chun apam lang in akitung kit tan, ajinu jong in alhun ahin, adongmapa chun thil umdan chu asei tan ahile, akipah behseh jeng in, adongmapa chu akol in, amani hi loi khat a kona hung kivop hon a, hitia hi hung sunglut cheh cheh hon a, hung kingai hon a, jicha banga hung um cheh hi hon in, chujongle ajinu dongmapa hin, Jun achapa jong hi amacha bangin agel in, hiti chun kipah tah in, kilungsetna nei tah in achen khompi in, Jun in aji acha ahi vang imacha asei ngam pon, apam lang a chun lhase tah in, amani umchan chu ave in, akap kap jing tan ahi. Jan khang hi ahung hi tan, Jun jong ajinu room chun alut tan ahile, table chung mun khat a chun immigration lekha akoi chu ahin mu tan, ama jong chu achena in phatechan ave tan ahile, husband a chun ama min hi ana jih in ahi. Hiche amu a chun ajinu in ama hi aji a asim jing ahi dan chu ahin hechen in ahinlah, hiche a chun avaigei tan, ama jong akinunghei in window glass chu ave tan ahile, window glass a chun alim ale hi akimu tapon. Hiche a hi ama ipi condition a um ham ti chu akicheh tan ahi. Hiche lai gam ahin jot ding jan a chun alungnat val jeh chun ju jong ana don in, alup ding kona lou aneh kit jeh chun ana thoh jou pon, hiti chun ana thi in ahi. Hitia athisa alhagao a hiche lai mun ahung ahi akihetchet phat na chun, ama jong alung ana behseh jeng in, achapa kom chun ache in, achapa kom a chun, Boi, nang le nanu nakipah ding kadei hin, kipah tah in hinkho hin mang hon in, atin, hiti chun thil dang jong sei talouvin, in a kon chun apotdoh in apam lang a chun, hitia aumchan ho, athisa ahi dan agel in ahile, alung ana behseh jeng in, akah in akap tan ahi. Jing nikho hi ahung hi tan, jingkah ahin, Jun ajinu jong alupna mun a kon chun ahung thoudoh tan ahile, akoma immigration lekha akoi chu tol a ana kileh lha chu amu in, chujongle ajipa lim jong chu ana kileh lheh in ahi. Hiche pet don tah chun phone call khat ana hung tan, aman jong apick tan ahile, Jun athi thu chu ahin sei tauvin ahi. Alangkhat a Jun jong Jina kom chun ache in, Jina imut pet chu akaithouvin, mun khat hin apui tan. Hiche chun mi jong adimset jeng in, chule police ho jong aum in, Jina jong chu agache tan ahile, kotong mun khat a hin ama tahsa thisa chu aga kimudoh tan ahi. Hiche amu phat na chun ama jong alhagao keu a athisa ahi dan chu ahin khet tan, alung ana behseh jeng in, akap in akap in, ama hi khatvei nilhah a pasal group khat in asum nei sese ana lahpeh uva, ama jong asohcha banga ahung jamdoh vanga chu, hiche chu hung sohcha louva, hung thi paipai, atha paipai u chu ana hi in ahi. Hiche lai muna Jun le Jina ache hon chu, hiche lai muna um ho chun amudoh pouvin, amani hi lhagao keu ahin, chujongle hiche uicha jong chu athisa ahitan, alangkhat a tehsepi jong chu athisa ahitan, chujongle ajinu dongmapa, ajinu jong chu athisa ahitan, alangkhat a bridge a aum petna ahung kihoupi pa, ahung houlim pa, hichepa jong chu athisa ahitauvin ahi. Jun in Jina koma chun, hungin potdoh tahite, hiche lai muna konin Korea langin kile tahite, tin atem tan ahile, Jina chu anom tapon ahi. Ajeh chu hiche lai muna anei agou achan, chujongle ahinkho akichan, anu kisan achan ahi jeh chun aman, hiche lai mun kahin dalhah lou ding ahi, kanu hi khatvei hung tei ding ahin, kanu kahin ngah ding ahi, tin asei tan ahi. Anu hi sotna thi ahitan, khatvei nilhah a anu umna in a apui jong chu, anu hi lhagao a um tei ding ham tia chu agel ahin, ahinlah anu hi khatvei cha jong athi jouva konin ahung khapon, Amavang hin anu ahung ding, khatvei beh ahung ding hi atahsan in, kinem tah chulai muna ngah ding hi atin ahi. Jun jong hi chulai muna aum hi mihem tahsa a um hitalou, lhagao keu a um ahitah jeh hin, mihem tahsa a bolthei thil jouse chu imacha abol thei tapon, hiche jeh hin ama jong hi chulai muna hi aum um jongle alhasetna bep ahi jeh chun, uicha athisa lhagao chu akipuiyin, kong a hin apotdoh tan, ache tan ahi. Hichea hin a movie jong akichai tai. Loite ho, tuni thusim a kona mudoh thei chu ahi ahile, mihem hinkho a hi jinei chanei ihi ahile, iji icha chu sum le pai keuseh in alungmong jou pon, akipah jou pon, sum le pai nei inlang nei hih jongle chun, naji nacha chu na umkhompi a, na kidaipi a, na kicheppi a, na kitotkhompi ahile, insung kikah a chu kilungsetna, kingailutna le kihomthona hi apung cheh cheh in, adet cheh cheh e ti hi mudoh thei in aumin ahi. Hichea hin a movie akichai tan, ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chungin kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite.